Saka mbale tera mangana manene aitomerana no monto ya monjira. Musacho yo kerana murigereria na bona nyoranga no musacha bwenge nje nene ekiaga tindi to munge ndera isi na bongo nyoranga na enenire. Lakini kerana nyoro musacho yo njero ntuma ngocha na hanga mangana ina manene na ndi wikante bya bantu babu mbarabu na umacho ke barabu ngababa kesho musacho yo. Musacho yo ate ni nere nengeti yale. Yakoboria na nere mumuama horonga na nyeta chetia. Iwa mbateria wana wanyasae uno musacho ya ntebia. Iga antoma mbateria iga ekkerosa chine mora morigererie ese tebe yaye mohoso aramo kumubekere kura umusacho yo na kore bintu biko mwatia. Iga ntebia nga chipara chonse umachoke morabu nga chirosi kuchibebuya. Mwikuta masacha abana bakumura umanya onderia bana banyasae inyere bono igate abana takobe kegento gekoro kwa moromu na ane takobe keramu abana banyasae bono nenjina kumia umusacho oyo otabeke emoromu musacho ina gani hii na ane barabara ya ina gani hii ara chego toroseria iwa wana banyasae umanya kurunta biga ere nigara rosi e barabara e korokwa yeholi. Alo bwana asifiwe. Malenga baloche malenga banyiwete igante byamba kuwera abantu babu machoke borabu numusacho ndonyo engole bachorwa numusacho ya rosi e barabara ya gendoki nando manyagante byenga ase family mbatebyena timoi chana ase chingoro chelinu mumwegene nyasaye nemogayendo kieke mumwegene ase nyoma ya tata nena gendoki ngonye taliboigo kangana igo musacho yomungere wiya nanyore gagonte byena nando serie para ye monere imanya konyorone oyo wandaria ngere ekerago jagoja na gaje bara ye hori bono na nyora mo musacho yo na manya komuboye ngabono inje ningale ose UDA na eno raga ose no DM na ebono nkia makire igante bye igabana banyasae ingamo merie ase bya merio mo asiko UDA mo merie ase bya merio bikoro kwa UDA mo ne binde lakini nje kama kiane iloge korogwa JDM. Hello? Ekama kiane kekorogwa? Na kekorogwa? Omanya wante byanga yuwa ebinde embi bwata arama yabo na nje nimbwata arama yane arama wante bino musaraba. Amen. Bwana asifiwe. Omanya wante binga tabya bantabu bainyore kama ikase tebe bainyore Yesu nako elegendoki aro bono omanya wante biga JDM community Jesus Democratic Movement Mando kiwago so ase kiameke omanya wante bia matebya mangana kubwatia ase tabu yoko nganya emerongere fungu lake la 13 ibara ya ndio kuga soma oko nganya marongere fungu lake ni 13 na Biblia ko kwana use Biblia bateba iga toita iwa omanya bantebya abwa soko genda na amanyire abakota manganaya na marietabo ni garasile sanyi kiane bakurere tibaba soko kora gendoki Bwana asifiwe. JDM power JDM oyo soira se kiameke dayo kagendoki tatuoita umanya bandawi nani kuana mangana kubwatia asige tabu yekoro kwa Zaburi 41 fungu lake la 4 mpaka la 6 Biblia inasema nini?
monene ndolele gento kimwete moyo kwana no montolia witire bibiyaye otagito basoa se kiama gekorwa JDM kisha ngweni omoyone kiagera na akorire gento ki ebibaso tokora yes ababisa bane nigo bagukwana amang'ana amabe igoro yane erinde bateba omonto oyo ndi arakore gento ki erinde lyarikore gento ki banda bambara igwa ababisa bane igo bamutangaza amang'ana amanene igoro yane batebaiga omonto ondi arakore gento erakure erikore gento ki igwa abasacha mbara barababisa babantu gete abakungu mbara barababisa babantu gete rero iga Yesu atabire nganya kuwe kiama keria gekorwa kia Satan oswase kiama gekorwa kia Yesu gekorwa nga JDM haleluya JDM JDM Toro igumongi JDM Igua Montonde Oire to poco Aso kumu hakoyo Siang kwana kita biasa 91 Teto mukia biasa Somang Abante femo Soma yang aku tira di kono Abante femo Abante di fujir burenga Femo Tara iwoyo Abante jiri burenga Nama kore nentoki Naba isako wa seri kereliao Aseri kereliango Abante femo Naba isako waralia Aseri kereliao Gose chili fukomi Ose chiri buikomi Asensemo yao ya bolio Asesemo yao ya bolio Kulenda aitago konyorae Amina Igwa, abasacha n'abakungu mbarema abarogi baho njokananire asengenje yoko bakorera yara amabe lakini ibago ruteregete watambuka igoro Igwa wana wanyesai omusacha urasekitama biguru omusacha urasekitama gyacha nonyemara ngenda basabama abiraseri Amina. Igwa, onye toho korabo, amatuko na make, asobo sibwense, no baise mo jango toka na Yesu chini kwa korerwa yanga yo. Nabo kolia bante bibe. Yesu ngo chale bwango. Baba ndumbalo pa. Kere koi. Revelation 22 verse 4 kwa. Ego teba Ligelia ninche bwango Omusacho ina bante ebyamba tebigo. Nalire ningole gendo. Ninche bwango Ndeta nengere yane Ngiangoleta na mwe. Ama na inche Engere intariye tekariare. Ina kolete gendo ki. Ale nero Nero. Ningekero monto Unakokora kwa ekuli Yesu ngukorangeriale igagotebanga yaya ira nasende ekiagara ninche koruobo gima inche oranyara gosome manifesto ya nonye iwe manifesto ya aye igakoroka Biblia haleluya amen bale ngabagotebanga mbanyaro musacho egera bamwakere kure karushinga kicheke bale ngabagotebanga musacho na asifiwe amen chinga kina chechi tali mambia obase
muganga nagetisa kitalikindiriri Tanto. Halo? Yes. Igwa, Yesu mukorane gendo ki. Kana wangu, ndengerabuja ngiakoretana. Nani kana ikiro mondo unabakora kwale. Ono, ayinga ngasiwasana. Bantu mbali na bakubusa na bukumugaza. Sana baikaraste uja, lakini uika nyuma, igakuja kumugaso. Wakatamenya kiaga sasa kirikora. Aja kurara. Abandi baro bakurara stimbo likumenyete. Nawe sumu kumpoinera, otabanga Yesu mutala kalendo. Ikwase ritali yangu. Igwa musacha, nayo nyekolega. Igo koboso mokungu bukakibukakia. Nande za chini no molishole, nande za chini no mopastore, nande za chini no moshinga bekanistore. Eya, Yesu bagatabanga, ebabiliane, erole kane buna igorenke, atara korendo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Satumia mic. Ndio bwana. Endo teko basenchereyo ibuya nebeo Anyumo sajo na batebire litangani enjera nere ero sine koragando enjera koragando eyo ni geraro kwe entere entenu enjera me wetaro kwe enjera njenu abantu batachanegeti tibagweta enchereyo abantu batachanegeti bagokoragando natwingata boire natujandika boire enyeturacheneka jerido koragando gweta nigerabe y'abantu ababoka abagweta roro nonye bare abariri tibagosira abantu barajyo n'abantu ababoka abantu ababoka mbarabi bari banjire Yesu uno mwana Nyasaye unemoni ya kwenda sumusaraba ekaitera manyi ngalimo nani mwaswaswe korendo amen banjira bangana yo erbi korata senjereyo alabu endo teko basenjereyo bako basenjere teko basenjere gosenyi tiende yoro sana tego chao chirocho tichi konyorekana aroro igwa orusia kidioka no nyekera matanga okugenda buo inyoranga Yesu moyane ogenda sekandirange naye haleluya amen eno tego toka ikende abasana tego tasai nonye none kwensu munyabita baragendo ke abantu baraeta senjereyo n'abantu biratanga n'ababoga bara specific bari bakuru kwa ngabakan onye nije nale kwa abantu bakogenda igoro kana gutanga ngapasta irukutanga baragendo ke abari mwesi baragendo lakini Yesu era karibo era ngotabanga abantu baraeta n'ababoga eitango ikarase kanisa bosio bosengo ikarasa maega onye na mwege ndi nga ingotoka onye niko kambaragendo ki isa bango tisatana kulinda abantu baboliwe nabo baratara senjereyo amen abantu baboliwe
lakini leo kutoka ndio keke iwa ebikone mbiri biwocha koba asumu julio monene ekerora nyore omushaja bunankorandia tingola tigendoki nege kone kende keratoke no mukungu no mushaja oitumanye tengera no munyabibe ekera gotokaria wono ngayorae bongo na kusanga nyasaye nkonye onye gashinde kare iguru na injongera akini nyagushikano ne geita atirisi ngore yando keke ke gacharo no ne school abakori gashime school komare kuachire no bonsi rito bosire yabo bale ngebe soketa buya turiko manyanga ngasi kya gukora ekya na na agara yando keke no ara staff kijumi ibona injira bonko na bosaba nataka ekonyare kana ekeroko ni boro duwa ya kamere ngetinga takedi manene njembeke gari onyore ichuka riguru nyagoshibia mukai waya kagichoko ngendo keke kagichoto keguru kandi mangana mbeleki wa koya sense abantu bakorera bibi nene yakini hani yasaye okorera ndoki obabeire lero iga nje na korera ndoki keke na beirwe iwa igoro tafauti tikayo kora ntanda gotera ngore utuma tusana babiye bakora atera igoro mwatate tore ngaine etore ngaine wange wakira wano igoro mwaye tore ngaine etore ngaine kolera yane ayetombi metore ngaine etore ngaine ani karongo jago ikaigoro iwa no nyago ikawase desinkarase kero pese bakore ndoki etore ngaine tuasi tuanyo irogo tore kaleruya yes wana banyasaye tumma itina ndinginda kwani witania e family ta go chabusia to yakona go saba na ye family